Country tei society no swkaknani naharmung twiwi samung khlaio CPIM. Chasalo Rajakhor Agulini Nazrul Kala Khetro o khlaijakmani koksa pandao kok sanani thangwi o kokno sakha MP Biplab Kumar Deb. Congress bai impose khlaijakmani emergency ni dark chapter 50 year pungmani salno rwgwi Chasalo khlaijakha kaisa koksa panda. Bharatiya Janata Party Sodor Aguli Hangkorni bwkhaktwi Nazrul Kala Khetro o khlaijakha seminar. Aboni yagulono pandao kok sanani thangwi MP Biplab Kumar Deb, CPIM tei Congress ni kokno bo tisakha. Abono karwibo teibo sakha emergency ni jorao 1 lakh hai neta rok jail o chopjaknani nangkha. 21 months jail o tongnani nangkha kwbangma lukurokno, a jorao jail o mungsa kwrwi belai kheno jwngjalo kwlaijak neta rok. Abo hai kheno teibo sakha Tripura o 22,000 crore rang swbaiwi lahar kotor swnamjak, lai thangjak jorao kwrwi aboni sepsap. নির্বাচিত প্রতিনিধির মধ্যে একটা দায়িত্ব থাকে, কর্তব্য থাকে, সে জানে যে আমাকে ইলেকশনে 5 বছর পরে যেতে হবে। আমাকে জিজ্ঞাসা করবে, ইচ্ছে না থাকলেও তাকে যেতে হবে, যদি এমএলএ হতে হয়, যদি এমপি হতে হয়, যদি কাউন্সিলর হতে হয়। কিন্তু অফিসার কি যাবে? কি আসে যাবে? এক্সিকিউটিভ আমরা, আমাদেরকে সিদ্ধান্ত নিতে হবে। আর যেটা বললাম, ওই সময় ইন্দিরা গান্ধী তার নিজের ছেলে সঞ্জয় গান্ধী, যখন কেউ ওনার কাছে নেই, ওই ছেলে ওনাকে ভর করেছিল, যার কোনো দায়িত্বই ছিল না, কোনো দায়িত্ব ছিল না। আর সেই ইন্দিরা গান্ধীকে ভর করে সিদ্ধার্থ শঙ্কর রায়কে ডেকে, কারণ উকিল মানুষ, ব্যারিস্টার ছিল, ইমার্জেন্সি লাগানোর সিদ্ধান্ত মাঝরাতে গিয়ে প্রেসিডেন্টের কাছে গিয়ে বলছে, "ইমার্জেন্সি লাগাও।" উনি যখন বললেন, "मैडम, कैसे लगा सकता हूँ, ये तो संभव नहीं है।" तो इंदिरा गांधी ने उनको बोला, "आपको मैंने कैसे बनाया, भूल गए फखरुद्दीन, भूल गए?" তখন উনি ইন্দিরার কথার সম্মতে দেশের মধ্যে সংবিধান হত্যা করে ইমার্জেন্সি 352 লাগিয়ে দিলেন। A salni pandao manjakha MP Biplab Kumar Deb, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, State BJP ni khukphang Subroto Chakraborty, achukphang yakchu Subol Bhumik, Papiya Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang.